umwaka wa 2022 wabagendeye gute? Wagenze neza cyane gose. Murazi neza ko twari twatanguye nabi. Igihe banira concert yacu kuri Saga Plage. Ngabona ko ivyakurikiye byose byagenze neza. Confess the Press Fizo yakoze yaravuze ati wa mu DJ adakunda ivyacu. Ariko kuri concert turamubona. Ho vyari bimeze gute? Yari yatumiwe cyane. Ko yavuganye na Davis D. Ndavyibaza. Sino kuza amasho yanje yamaza. Nijya bari bateguye kuri stade naragiyeyo. Naciyeyo. Iyo ugerageje kubona komantere bakuvuga urafata akanya ukaziraba canke uzirenga kuzibona? Oya ndazisoma. Ndazisoma uravye nko kuri Instagram n'iki ndashaka agatima iyo umuntu niyo umuntu avuze nabi ndamushimira ko urumva turi muri demokrasi kira umuntu ategeza kwiexprima akavuga icyo yiyumviriye. Team yose tuba twakoresheje ujya munsi twakoresheje abantu shika nka 130 bisubiye ku mwana wo mu Burundi yarariye nta muntu n'umwe atashikiriye yawa muntu nta muntu n'umwe atashikiriye n'ibifungurwa twafunguye ni ibintu byarimiwe ngaha mu Burundi urumva n'umuntu ari hari ya ruguru yarashikiriye ni ikintu kiba gikomeye cyane gose. Fizo na concert yo ya mbere nije nayikoze mu Bubiligi ya mbere yakoze vraiment iburaya cyane cyo dupfa nawe akunda gushaka kwexija aho niho tutari d'accord kandi sikuvuga ngo turagifa turakidebatako dukunde ivyacu ijya terme simbi mugabo hari ukuntu bayinterpreta nabi barafata bakainterpreta nabi kubera hari ukuntu babivuga n'inzigo hari ukuntu hari ikintu umengo kiba kiri inyuma yayo. Yes, nkuko bimeze, nkuko bihora ikiganiro ni open mic. My name is Patrick. Ndabaramukije nanje. Mumeze neza? Ndashima mukuru. Umwaka wa 2022 wabagendeye gute? Wagenze neza cyane gose. Murazi neza ko twari twatanguye nabi. Igihe banira concert yacu kuri Saga Plage. Ngabona ko ivyakurikiye byose byagenze neza. Ujya munsi banira kuri Saga Plage concert mwateguye mwiyumvize gute? Narababaye cyane gose. Narabaye cyane kubera naho ari imvu zitatuvuyeko urabona hari abantu benshi baba bavyitabiriye ari abantu benshi bari bateguye kuza urumva ko harimo n'abari barisha amatike hari abantu bari bamaze kuriha hari amahera twamaze gusohora kuriha twamaze kuriha abo nta ngorane bo narabasubije amahera yabo yego. Sugame byari bigushikiye warigeze gutegura no kuri Medi ariko Medi ntiyaza hoho naho byari bimeze gute? Naho nyene ni kumvo zitavuyeko yari prisimvo za politiki yego ibihugu byacu bibiri bitumvikana neza ngana naho nyene twamaze kwangaje amafaranga menshi twateguye igiteramo gikomeye cyane gose mugabo biravuga ko byose byagenze neza biravuga ko kuri Medeka no tutaragasubiza yego aravyemera kandi arabizi donc mbwa yarakijijwe ntakiri muri profile sinzi ko bizava mu mwishora tuzomuzana kujya bazanye inzira y'embonge. Hanyuma iki giteramo naco cari cimirije naco caravuze ko amajambo menshi ariko hariho na tuntu twabonye kuri stati wandika ati nta gukunda ivy'abanyarwanda mu mucara muzana urazana abanyarwanda hacavugamo imvururu nyinshi hoho vyari bimeze gute? Nibaza ko mwabitahuye nabi sinavuze ngo nta gukunda iby'abanyarwanda navuze ni kubera iki nabo batavuza imiziki yacu kandi twe tuvuza iyabo urumva ko dutwase jewe nta ngorane mfise muri boîte wanje turazivuza siza abanyarwanda gusa tuvuza imiziki yose ko mu DJ ategeza kumenya kumixa imiziki yose yego. Mu nyuma igiteramo caravuzwe cyane ahubwo nibaza ko ari na publicité yabaye nyuma yo kuvuga ayo majambo wavyakiriye batugire publicité nziza ahubwo kandi bijyanye jewe rero sindabiha umwanya ibintu nkabijyanye byo gusubiza inyuma abantu sindabiha umwanya na gatonya je ndaba ivyo ntegeza gukora akaba ari byo nkora. Confess the Press Fizo yakoze yaravuze ati wa mu DJ adakunda ivyacu ariko kuri concert turamubona ho vyari bimeze gute? Yari yatumiwe cyane kuri concert yanje je ntumira abartiste bose no ku muryango barabizi nababwiye ni umartiste wese aza kuza ngaha nzo kumurika yinjira umureke yinjira kuja kuri concert abantu bari baraciye nibaza ko yavuganye na Davis D. Ndavyibaza sino kuza amasho yanje yamaza nijya bari bateguye kuri stade naragiyeyo naciyeyo urumva
turagenderanira nyene yatangorane nyene. Tugerageje kuraba komantere zoba zaragizwe canke zoba zarabaye abazigira ntibaje no kuri show iryo bari bateguye Rotrant, donc usanga abantu bahariya ruguru ntibaza no kuza. Ugerageje kuraba niki wohanura abantu bafise iyo ngendo mbi, navuga ko ari mbi kubera ngira subire inyuma mvuge ni hari umuntu nabwiye ni hariho nisho navuze ni abatugire nabi ne bajya bazanye uduseke twa 500 francs tw'amarezo sociaux. Umuntu abari cyenda jura ya anye muganga agashaka guponda ibintu atari kimwe ariko arakora nabo ngaha ibujumbura rero benshi usanga ni bushe gusa ni bla bla bazi gukoresha umunwa gusa cyangwa bagafata bakandika batuka abantu bo batana kimwe barakora ataco bariko baraterera mu byo two turakora twese urumva ya buseke bwa 500 buradukoreye usanga ari kibazo ikibazo cyane ushobora witeze kiza kugenda kujya niki byagoye kuri wewe iyo nteguye show iyo ukira muri wese ateguye show ntibigera umenya ingene igenda uri muri bake batagwa swata oya nawe umenya cyo tubona amashiri imana imbere sivyo ijya show nagize y'abartiste nashizemwo n'aba DJ nashizemwo n'ikibanza nafashe ko murabona turi muri periode hari problème ya carburant y'igitoro kuja kuri plage hariho benshi byari kugora oro hajya ni muri ville mu gatondo twarabonye abantu batashe n'amaguru urumva kuri show yaho twarikoreye ni sawa na show y'abartiste nazanye naho nyene urumva bijya vyategeza kugenda neza niki caguhaye mu cizere c'imyaka izoza imbere kuri wewe no kubandanya dukora cyane hari abantu bashobora kubona kujya akavuga ngo byagenze neza ngo ujya ngo arabizi canke tuguma twiga ku munsi uguma wiga nizere yuko tuzoshobora kugira ikindi giteramo kinini cyane gose kirusha kijya anye. Paul maze gufasha abaririmbyi benshi cyane batandukanye yabamwo MB data yabamwo mail ariko bikarangira ukuntu nicaye kitagenda neza ubona muri industry y'umuziki ku baririmbyi ivyo kandi bizotuma mpagarika bivana n'umuntu ko ateye yuko ameze ntibizombuza kubandanya afasha ko ndakunda umuziki wacu ndakunda abartiste wacu ndakunda igihugu canje kuvuga ngo ikitagenda neza sinibaza ko biri kuri bajya abartiste babiri bonyene ni ikintu kinininya ikintu kininiya cyane gose ko urabona no musi barabandanya bavuza umuziki sinibaza ko ari bajya babiri bonyene twofatira ku ngorane dufise mu muziki w'u Burundi. Iyo ugerageje kubona komantere bakuvuga urafata akanya ukaziraba canke uzirenga kuzibona oya ndazisoma uravye nko kuri Instagram n'iki ndashaka agatima iyo umuntu niyo umuntu avuze nabi ndamushimira ko urumva turi muri demokrasi kira umuntu ategeza kwiexprima akavuga icyo yiyumviriye ndabisoma ndabikurikira mugabo ari nkajya amapage ya Facebook y'abantu usanga baba baje gutukana cyangwa bashaka kugira ibiki bajya sinshobora kubikurikirana bajya anye yego tutitaye kuri amikanya cyangwa kuri ministère ejejwe culture kuri wewe nkuko bwawe ubona gute industry music duhereye kuri Munyana iri kwigenda neza mugabo icyo namavuga iminsi yose harabuze support yanuze nya gouvernement nukuri ko imagine mbona umengo peut-être ari byo bakora peut-être ari jewe ntarimwo cyane gose mugabo nambona umengo gouvernement iri très absent iri absent muri ingwano turimo nukuri bafashe bagashiramo akarenge nibaza yuko byogenda neza yego nibaza ko botwegera ko namambona umengo nkuko namavuga nambona umengo n'abapoliticiens cyane baraba presse vya politique donc or nibi inye birakeneye politique umuziki w'u Burundi nkuko tuzi kuva kera bacanco bande bose barabantu baserukira igihugu n'abamizise bono munsi n'abantu bategeza guhabwa agaciro kuko ni abantu baserukira igihugu aje iyo avuye ngaha anya akagenda kugira concert mu Faransa canke muri Canada canke agenda nk'umurundi sasa mu gihe gouvernement itari inyuma yiwe urumva ko hari ikintu kitariko kiragenda neza Eske ari uruhomboro ubibonamo kuzanamo umunyamahanga mu Burundi ntituraba mbere cyangwa abanyuma bo babazanye abanyamahanga kuririmba mu gihugu cyabo kandi rero kanatsinda nkuko je kubivuga team yose tuba twakoresheje ujya munsi twakoresheje abantu shika nka 130
Satrange bisubiye ku bose mwana n'abarundi bisubiye ku mwana w'umurundi yarariye nta muntu n'umwe atashikiriye ya hajya projet y'awa muntu nta muntu n'umwe atashikiriye n'ibifungurwa twafunguye ni ibintu vyarimiwe ngaha mu Burundi urumva n'umuntu ari hariya ruguru yarashikiriwe ni ikintu kiba gikomeye cyane gose abasekirite twakoresheje nyene aho twakoreye n'umurundi donc ibinyobwa byari byo mu Burundi urabona donc abo dukorana bose n'abarundi donc je simbona ingorane ahiri abo bana bakora rondera ingorane ni kenshi sinzi ko hari umuntu arakikubaza entre we na Fizo harimo ikintu kitagaragara neza nyine haraburo umva umwe sinzi kundi ukuntu bimeze sinzi aho byatanguriye gusa ico nibuka cyo ndazi yuko uri mu bamufashije kubera kuri video ya Munyana ari muri Belgique kuko twarabibonye ariko sinzi akantu kabaye mu hagati yawe na Fizo na concert yo ya mbere nije nayikoze mu Bubiligi ya mbere yakoze vraiment iburaya cyane cyo dupfa nawe kandi amanda bivuga iminsi yose nawe nyene muzoyimubaze wase nawe nyene cyane Fizo nacyo dupfa na kimwe ni bimwe gusa usanga rimwe tudahuza naye kudahuza sinzakupana nyine aho cyane wewe turashobora kuba tudahuza ku kinyobwa cyo gufungura kwambara urabona nawe nyene hariho ikintu akunda gushaka kwexija aho niho tutari d'accord kandi sikuvuga ngo turagifa turakidebatako point de vue yanje arayizi nanje yiwe ndayizi mais si kuvuga ngo hari urwanko canke ngo tuzofatana mu mashati umunsi umwe canke ibiki no kutumvikana ku kintu kuri sujet hari umunsi igeze gukora double J na Kiriko kuri stage hajya ngira ngo hajya n'ingorane bari bafitanye entre bo ni ibintu en interne bya Bantu Boy urumva nacyo gituma nta na commentaire nabigize ko kijya gihe urumva ngi swat yarabifitiye uburenganzira cyangwa ntabyo yarabifitiye uburenganzira donc ni ibintu byabo bafashe kandi barabirigira en interne kandi mwarabonye ko byaciye bihera donc nico gituma nta na commentaire nagize ibyo nivyo wabo ntaho bihuriye njewe yego iyo porasha vuba bameze gute ndashabura cyane ndashabura cyane sito nko ngaha ku kazi iyo umuntu afashe agakora akazi nkuko ntashaka vraiment ndashabura iyo unezerewe ugati uyu ni umunezero wanje ngoma ntwenga rero ikintu kinyoheye n'ukuri kandi bose barayibona bashaka gusangira n'abantu bashaka ndi kumwe n'abantu benshi kenshi imisi yose niko bimeze umaze gutegura ibintu byinshi kuri Kamiliyoni waramuzanye twabanye byagenze neza ntavyo twari twiteze naje ko bwanje nari nzi ko utaza kuzuza kujya iyi concert eje kuba ni byinshi umaze gutegura na heavy office mu byo gutegura ama event mu Burundi indoto zamaho kandi je indoto ico je nshaka ni giki nuko urabona ko bitanga image nziza ku gihugu urabona no kubandanya tugira naho twobandanya tugira aya masho ko no yita ko ari mato ko umunsi bashoboye gukwiza stade ya 60000 personnes ngaho nyuma ni indi level tuba tugezeho izi inyo turakora ni ntoya kandi ndashaka kuzibandanya apana yuko umuntu yogira iki evenement kinini inya rimwe mu mwaka ngadushe kugira nkazijya anyo kazigira 3 4 5 kandi apana jewe nyine nabandi bakazikora urumva ni ikintu cyiza cyane gose kandi kinjiriza n'igihugu yego Crystal na Pierre bitandukanye he Crystal deja nakubwire no mubebe wanje ndakunda cyane Crystal hari abantu bari batanguye kwidoga ukavuga ukaza wumva yuko ngo ari abantu bajayo sinzibiki oro bajyanye niyo bakiriya bavure niyo banyinjiriza nimba ntenye ubu ngira nkwiza imyaka 10 Crystal kirakora cyane avuga ni ntangorane reka ndabubakira indi boîte hanyuma uwa wundi yari yidoga ndamudugirize ko hariho difference ku binyobwa ku mahera biguga hanyuma wowe nyene bizovana n'umufuko wawe urabuki jewe ni ngaha cyane ni ngaha kujya ushobora ubuti yana genda afata bus cyangwa ndafata taxi cyangwa ndafata moto byose bivana n'umufuko wawe ikintu kigeze kukunezera mu buzima bwa bijanye na music narabonye kandi ashaka ko n'abartiste bacu bavyiga professionalisme abantu zenye abartiste bo hanze baba bafise ico kintu ni ikintu kinjohera cyane gose
ndabona nk'akarorero igihe tuzana nuzenya Shiba kenshi iyo mu artiste aje muri contrat turandika ko donc avant concert yuko tuza kubaha amazi kenshi abari amazi na n'ibiyeri canke ibiki biba birimo canke les boissons alcoolisées ziba zirimo hanyuma ko vyariko bigenda neza ndabahereza icupa rya champagne cyasanga basavye irya kabiri n'irya gatatu mugabo avanye ko bahaguruka basubiye ku hotel sanga barishe y'amacupa yandabiri ivyo mwisanzwe nibibaho ku artiste biwacu ni ibintu bijya birigwa nivyo namuvuga iminsi yose artiste bacu afa kubona yagize akahit kamwe aca yigira nakazi yariko yasanze akora adandaza amakaye canke impuzu canke ibyo usanga arabihagaritse kugera abaye mu star urabona bijya byose ibintu vyo kuyiga harimo education ikenewe cyane gose mu artiste biwacu abameruka kuzana muri contrat byavanze yuko bashika le 28 bagasubira inyuma le 1er umva niyo matariki nanafashe iyi hotel mugabo marabonye nka Juno yaragifise yari yongeye kwera ntaje yari mu kazi marabonye ama interview yagize urumva yaragize ibiganiro byinshi ngaha anyi yaronse umwanya kuja mu studio yarashoboye kugira ama video umva kajya nakazi bavuye ngaha je pense le Malo 4 iyo misi itatu irengako baririhiye ivyo bafunguye ni hotel urumva ico kintu sinibaza yuko aba artiste biwacu bashobora kubitahura si benshi bashobora kubitahura ni ibintu vyo kuyiga ni formation bategeza kugira nimba tuzokugurira ishure nimba tuzogira ibiki navyo nzi nibona ibintu dutegeza gukora ijambo dukunda ivy'iwacu woho ryakira gute ivya dukunda ivy'iwacu barabigize rotrand dukunda ivy'iwacu baravuga ati ndakubwira ikintu dukunda ivy'iwacu ijya terme simbi mugabo hari ukuntu bayinterpreta nabi barafata bakainterpreta nabi kubera hari ukuntu babivuga n'inzigo hari ukuntu hari ikintu umengo kiba kiri inyuma yayo sino gukunda ivy'iwanyu ni ikintu kiza cyane gose ntawe udakunda iwabo hariyo benshi aba diaspora turabona baraza nga je narabaye hanze natashi iwacu nikora ndakunda nimba ari uko kunda ivy'iwanyu ndavye bajya bose impuzu bari bambaye sizino urabona uravye ivyo bafungura sikuba ngo ngo vyose mwese bisema byo ngaha anyi sinahura neza ivyo bashaka gushikako urumva iyo terme ni nziza cyane gose urumva mu gihe mugabo gufata mugabo hari ukuntu baba bashaka umego ari ikindi kintu yini message iri inyuma yayo niyo ntakunda kandi twese turayitahura ari ikindi kintu kiri inyuma y'ico kintu ifoko bagihagarika harimo n iri inyuma y'ico kintu kandi abantu benshi babizana n'abantu usanga nkabenshi bararonsa amasuccess nka kera ugasanga ubunye nta na kimwe hari abapiki bariko baraza kubikaza bagaca bagira iyo n rero gushaka konona vyose uriyo gushigikira ivyo bindi byose biko biraza baca baza no konona bagaca bitwaza iki ngo dukunda ivy'iwacu baca bashamo n'abapitsi bashasha bariko barakora ariyo ngo la fois passée yakora avuga ngo urabona ngo n'umukuru w'igihugu ngo yamagenda atubwira yuko ngo tugire ibintu byane yako n'umukuru w'igihugu muramuruhisha bro nivyo avuga murafata mukavya interpreta nabi urabona message aba yatanze uriyo kwicara ufate unonosore neza ibyo yashatse kuvuga wowe kajya kantu ka mbere watahuye akaba ariko usimbirako na discours yose ntiwanayikurikiranye umenye ibyo yashatse kuvuga urabona sasa ifo yuko twiga gutahura icyo umuntu ashatse kuvuga ivyo histoire ya n nibayihagarike dukundane yego rona akajambo bwira abakunzi ba DJ Paulin na Crystal nivyo bateguriye muri uno mwaka nababwira ko ndabakunda n'ukuri ivyo ajya muri kuri evenement ya le 31 baranyeretse urukundo n'ukuri Imana byarankozeho cyane gose hariyo abantu batabizi nararonse ama menace de mort hariyo n'ibintu ntakunda kuvuga bibavuga ngo bahaye shano n'ibiki byose barabigerageje uravuga tuvuga narabonye ama attaque naronse ku ma réseaux sociaux
abantu baguma bavuga yuko ngo ifopa kuza mu giteramo canje ifopa kugira ibiki ngo azogwisanga we ngo usanga ari wenyene urabona akariteramisha urumva sasa kubona baraje gushigikira nibaza ko niyo show ya mbere yanteye stress nashobora gutaha muhira nka ameze gutya nka buri tiro ko ndibuka nabona ko telefone nambwiye ati ndagwaye naranagwaye ca ndakubwira ati none ugwara gute kandi hasigaje iminsi mike naranagwaye hajya nari ngwaye na genre une semaine avant naho nyene naragwaye ndagenda kwipimisha vyose bambwira yuko ntana kimwe ngwaye donc niyo show ya mbere inteye stress ntarigera mbona ukuri kimana bro ngaho onye tuzoraba ingene tuzobigira mugabo tuzobandanya turi kumwe mu bandanye mudushigikira jewe sinzoba deseva n'ukuri kandi ico muzosaba ico muzoba mukeneye cyose muzocandike nzowishura hari ama proposition hari ico mubona nkora nabi nkwiye guhindura hari abartiste mubona nozana nuko gusaba benshi mu propose bazimvye barazivye cyane gose ko urazina sponsor wacu ntibitahura neza cyane gose niho gouvernement iteza ko intervenir ngaho naho hanyuma sura ndabashimire cyane gose uvuye ku mutima abiye ko ndabakunda ndabifurije 2023 umwaka mwiza cyane gose yuko ndafite n'ama surprise menshi uyu mwaka ari ibiteramo bishika nka 6 gushika ubunye two turakora calendrier ya 2023 urumva ngaho ubonye ari igiteramo cyo muri mars two turategura ikindi kimaze kumenyekana nico muri le 12 août azoba ari imyaka 10 ya Le Cristal yego Saint Valentin irimo Saint Valentin irimo mu kwezi kwa gatatu akaca haza rero na rally hariho after party izoba ya rally international du Burundi izoba du 17 au 19 août naho nyene hanyuma n'iyindi je pense izoba muri mars canke avril sinamenya neza niyugara umwaka ntiyabaye niyugara umwaka bien sûr nawe nyene le 31 décembre tegeza ko turi kumwe musa ama proposition niho murayagira tube turarondera abo artiste ndagushimiye twakoranye neza mu biganiro cya open mic murakoze cyane gose merci sana mwandanye mukurikira open mic keza vous êtes les meilleurs murakoze thanks